yeah, a lot of stuff. Yeah. That's pretty cool.玉野花親のパイロットになろう。今週も始まりました。番組 MC の稲葉です。この番組はパイロットになろうと思っている方々、航空業界へ就職したいと思っている方々、そして航空業界に興味がある方々へ向けて有益な情報を配信する番組です。これまでの情報提供番組に加えて、アメリカで就労ビザをパイロットとして取得したいという方々を応援する番組としてお届けいたします。この番組はエアスマートエビエーションアカデミー、見える本質、見え本チャンネル、以上3社の提供で、コミュニティラジオ FM ぎのわんからお届けします。放送は FM ぎのわんのホームページからもご覧いただけます。ホームページにリンクされている YouTube とツイキャスでは動画配信を、リッスンラジオでは音声配信を行っています。本日もよろしくお願いいたします。本日はですね、エアスマートシリーズということで、実は、2月、1月あたりにですね、インタビューする予定だったエアスマートの、外国人パイロットシリーズ、まだあと2、3名ほどいまして、今回は先日機長昇格した台湾人のケビンに来ていただきました。そんなケビンですね、現在エアスマートで機長していただいているんですけれども、エアスマートでの生活であったりとか、パイロットを目指すきっかけになったその経緯であったりとかですね。また彼も今は学生ビザについてくるそのインターンシップの就労期間で働いているんですけれども、それが切れた後どういうプランを持っているのかっていうところになんていうんですかね、インタビューして深く聞いていきたいというふうに思っております。本日もよろしくお願いします。では CM の方に移らせていただきます。Commercial right now. Mm-hmm. Okay. Are you nervous? It's okay. A little bit. A little bit. Comparison the captain check, right? Yeah, actually, checker is pretty easy. But yeah, it's kind of fun. Really? So you're doing this for things from Japan? You just start doing after coming here. Oh, okay. Yeah. Started from in HAA or from the AirSmart? From the AirSmart. Yeah, because Tana has this, radio program. So okay. after I came here, and then I started doing this on the, the MC. Yeah. Oh, so he kind of let you to be a host, and then yeah, that's nice. That's cool. $20 seconds to go. Mm-hmm.はい、本日も始まりました玉那覇直哉の、パイロットになろう、先ほども、お話しさせていただいた通り、本日のゲストは台湾人パイロット、ケビンになります。
彼はですね、パイロットミーティングの時によくポカリスエット、韓国のポカリスエットをよく語っていいんですね。日本語の T シャツを着てよく着てくれるすごいこう親しみやすいパイロットなんですけれども、そんな彼に今日は質問していきたいというふうに思います。So could you introduce yourself briefly? Yeah. So hello guys. My name is Kevin, but my Mandarin name is Kai Chong. So basically, just like Kentaro says, I'm from Taiwan, and I'm 31 years old. I started doing my pilot training about like 6 years ago in Oregon. I gained my hours, like 1,200 hours, about like last year, and then I applied for the Air Smart, and luckily me, I got an offer from here. And yeah, I did my now I'm just doing the captain duty for the PC-12. Recently, I just reached to my 100 hours PIC on the PC-12. So, yeah. 台湾人のケビンですということで、6年前に、オレゴンで、パイロットのトレーニングを開始して、でちょうどこうチャーターのオペレーションのキャプテンに応募するには1200時間っていう風な時間が必要になります。で、1200時間を持ってたので、エアスマートにアプライをしてキャプテンになって、でちょうど PIC として100、100時間がたまったということで、今はどんどんこう PIC としての経験を、機長としての経験をこう貯めているその段階にあるこの台湾人のケビンになります。そんなケビンですね、今日はどんどんいろいろ聞いていきたいと思うんですけれども、まずは最初にですね、どういうふうな経緯でパイロットになったのかというところを聞いていきたいと思います。So why did you decide to be a pilot? So I know everybody is going to say, "Oh, I was dreaming about becoming a pilot when I was a kid," but no, I'm not. I actually, so when I finished my military duty in Taiwan, because we have to do it as a man. So after that, I start thinking about, okay, what should I do in the future? It took me a while, like half year around, to think about, okay, because I'm kind of person, I don't want to just, sit in the office from 8 to 5. It's kind of like boring life to me. Then I talked to my uncle in Taiwan. He was the fighter jet pilot before, flying in Taiwan. And at that time, about like 6 years ago, his godson is actually doing the pilot training in Oregon, so in HAA. And my uncle just suggested me, say, "Hey, Kevin, maybe you could try to, become the pilot. It's a challenging things to do. And, flying is fun things. You can enjoy the view, many things, it's not just, sitting in the office." So I think, yeah, maybe, I can try that. So I talked to my parents. We discussed a little bit, and I feel very grateful because my parents, they willing to support me to, do, they gave me all the training fee. So they sent me to the United States, and I did my, I started doing my, pilot training. I start, like it. I start loving it to do when during my training. So it's kind of like building up. It's not like a dream job when I was a kid. It's only start when I start doing this, and I feel like, oh yes, this is what I want. And I got my commercial license. I be in the CFI. I even more like it because being in the CFI is very happy things to do for myself. So yeah, that's kind of like a basic story for me to why I choose to become a pilot. Okay, yeah. Thank you. 今お話しいただいたのはですね、もともとよくこうパイロットになる人にパイロットになりたかったのなんでなんですかって聞いたら、大体、よくある答えとしては小さい頃から飛行機が好きでとか、そういう答えが返ってくるのがほとんどだと思うんですけれども、ケビンの場合はこう違うと。台湾はミリタリー、軍隊に行かないといけないっていうところがあって、その、有名なところで言うと韓国とかも同じやと思うんですけれども、台湾も同じようにミリタリーに行かないといけないということで、それが終わった時にこれから将来どうしようって、ケビンは考えた。でその時に、おじさんが、ファイタージェット、戦闘機のパイロットで、
その息子さんかな、息子さんがそのオレゴンで、飛行機の訓練をするっていうところで、ちょうどケビンにも紹介してくれて、でケビンはそのままパイロットって面白そうだなっていうところで、実際に、オレゴンの方に行って訓練を始めるわけなんですけれども、もちろんそもそも昔から飛行機がめちゃくちゃ好きでとかっていうわけではなかったので、最初はおそらく半信半疑だったと思うんですけれども、やっていくうちにだんだんトレーニングをしていくうちにコマーシャル CFI になっていくにつれて、より飛行機が面白いなっていうふうに感じるようになって、すごく今は良かったなっていうふうに思ってるっていう話してくれましたね。でご両親もすごくサポート、なんていうんですかね、積極的にサポートしてくれるっていう意思を見せてくれたので、自分もこっちに来ることができて感謝しているっていうふうに言っていただきました。はい。ですね。そういうふうな形で、ケビンはパイロットのトレーニングを始めるわけなんですけれども、エアスマートに今ここにいます。で、なぜエアスマートに来るようになったのか、そういうその経緯とかっていうのを聞いていきたいなというふうに思います。So, you were doing a CFI job before you came to the Air Smart, but why did you choose the Air Smart, and then why did you choose to quit the CFI job, and then why did you decide to be a charter pilot? Like sometimes, could you explain that? Like related with your actual story? Yeah. So I was doing a CFI about close to 1.5 years, maybe like 1 year and 2 months. I pretty enjoy when I was doing CFI because I always had a good relationship with my students, and most of them, they are actually from Japan. And I just feel like very happy because when I've been the CFI, when you see your student, getting their license to become the pilots, those things is just make me happy. But I mean, why I want to move up to do a charter flight? I would say the main reason is because being a CFI, most likely we can only do in the small aircraft. We cannot go that high altitude. So everybody, I mean, all the pilots, they kind of have a dream to reach to the flight level, the high altitude, and fly the bigger aircraft for sure. So I was when I reached to my 1,200 hours, and so the funny story is actually is my student, the Japanese student, tell me about AirSmart, and I look into it. I feel like, wow, they are doing the PC-12, and also they have a PC-24. So before I joined the AirSmart, I already know the PC-12 because the thing is because my previous roommate, she's from Switzerland, and PC-12 is made by the Swiss. So she already told me about how amazing is the PC-12. People say it's the greatest single in the world. So yeah, I was always want to try to do in the PC-12, and AirSmart is kind of like a perfect environment. And also another thing is when I was doing my interview with Tommy and Tama, they let me know if you're doing the captain here, the flight schedule you got is like you work 8 days straight, but you'll get your 6 day off right after. 8 on, 6 days, right? 6 off, right? Yeah, so that's kind of like perfect for me because when I do my CFI, I don't take a rest at all. Because at that time I have many students, so I want my every student can treat them like the same way. So I basically don't have any day rest. Yeah. So when I hear about this, the AirSmart schedule for captains, I feel like, wow, this is very good actually. You can fly the PC-12 and you can basically come back home every day. So that's another plus. And yeah, right now I'm just flying the dream aircraft I always want to do. Yeah, so basically like this. 今なぜ、エアスマートを選んだのか、なぜチャーターパイロット教官として働いていたのに、チャーターの方に来る決心をしたのかっていうところを聞いたんですけれども、
もちろんその CFI 教官の仕事をするのはものすごく楽しくて、やっぱり生徒がパイロットになっていくのを見るのはすごく楽しかったっていう話をしてくれたんですけれども、やっぱりその一方でやっぱり自分自身パイロットとしてやっぱり高い高度、高高度、ハイアルティテュードっていうんですけれども、高いところを飛んで、いろんなところに行くっていう経験もやっぱりやってみたい。で、やっぱり訓練機っていうのはやっぱり小さいスモールエアクラフトなんですけれども、やっぱり大きい飛行機に、やっぱりパイロットとして大きい飛行機にも乗ってみたいっていうやっぱりその思いがあったので、ちょうど1200時間っていうのがチャーターの会社に応募する一つの基準の条件なんですけれども、そこに達した時にチャーターのパイロットなってみたいなっていうところがやっぱりあったみたいですね。で、うちがエアスマートが持ってるチャーターの機体が PC-12 っていう PC-12 という機体なんですけれども、その機体がですね、スイスで作られた飛行機になります。で、彼のルームメイトがスイス人の女の子だったみたいで、彼女がスイス人であるっていうところからも、PC-12 っていう機体がどれだけすごくいい飛行機かっていうのも前々からやっぱり聞いてたので、そういういろんな要素が絡み合ってPC-12 を持っててエアスマートの面接を受けた時にも、うちの皆さんこれYouTube でも見られてると思うんですけど、社長 CEO のタミさんとか、あと玉那覇さんと面接をしたらしいんですけれども、その時にうちはこれはね前々からも言ってるんですけど、8日働いて6日休むっていう風になってるので、しっかり8日働くところはしっかり働いて、6日間連続で休暇取れるっていうのはすごくワークライフバランスの面からすごくいいなっていうところをやっぱりケビンは話してくれてて、これはラジオ外で少しこの前も話した時にやっぱりなんていうんですかね、しっかり休みを取って自分の好きなことができるっていうステージにだんだん来てるんかなっていうことを言ってて、パイロットとして最初はねがむしゃらに働くっていうのは必要かもしれないんですけれども、だんだん自分のなんていうんですかね、私生活の方もしっかり時間を取っていきたいっていうことで、今のこのエアスマートっていうところにたどり着いたみたいですね。はい。じゃあですね、実際に来られました。で、ケビンが来てですね、これまでは小さい飛行機の教官として教えてたわけなんですけれども、こちらに来ていきなりお客さんを乗せて実際に、大きな飛行機でお客さんを乗せて、大きい空港ね、サンフランシスコであったりとかソルトレイクみたいな大きい空港にも行くんですけれども、その辺のなんていうんですかね、訓練の様子であったりとか、そっちの実際の運用の方がどうなのかっていうところにもう少しインタビューしていきたいというふうに思います。So, you came to the AirSmart, right? And then, and then one thing, you were super lucky. I was super lucky too, because they don't hire the pilot from the outside anymore. Oh yeah? Yeah, they're trying to hire from the student from the AirSmart Aviation Academy. I see. And then or the pilot who already knew someone inside the company. Yeah, inside the company. So honestly, we were super lucky. But anyway, you just came here. Yeah. And then how's the PC-12 training? How was it? And then what was the most difficult part for you? Because you were the instructor with a small aircraft. Yes. So what's the difference between the Cessna 172 or the small aircraft and the PC-12? And then what was the hard part for you? So right now the total hours I have in the PC-12 is around close to 200 hours, including the training part. I would say for controlling the aircraft is actually not difficult, because the PC-12, you can imagine, it's just like a giant 172 with a retractable landing gear, and it's a turboprop. The only things I would say, the most challenging things for me in the PC-12 is the avionics system. Because when I do my training in the flight school, we only use very like a traditional 6-pack the instruments.
But if you see in the PC-12, especially the NG, the version for NG, it's all like glass-copic and with a pretty good autopilot setting. So for myself, control the aircraft is not that difficult once you get a feeling the sight picture, because definitely you're more taller compared to seeing the 172. But once you get a sight picture for the view for the PC-12 when you see in the cockpit, it's not difficult at all. When I do the training with Tommy, he told me PC-12 is actually pretty, maneuverable. So you don't need to be, that careful. You're not flying like a jumbo jet or something. So you can do some maneuvers in the PC-12 if you need to do. But the only thing is you need to be master for the autopilot setting, because when you go to fly, most likely we are under IFR, so we're controlled by the the air controller. If you mess up with the autopilot, you are going to be behind the aircraft, so behind the aircraft, and you might maybe like busting your altitude or your speed or those kind of things. It would happen. So yeah, I will say at the beginning, the most struggling things for myself is I need to be very familiar about the avionics and the autopilot. Yeah. 彼はもともとは CFI として教官をやっていたんですけれども、PC-12 に急に来て、どういうところが大変でしたかっていうのを聞くと、PC-12 自体は、すごくマニューバビリティって言ってた、操作性っていうところですね。操作性がすごくいいっていう話をしてくれました。確かにめちゃくちゃすごいです。誰しもがやっぱりPC-12 を経験したパイロットは誰しもが言うんですけども、すごく扱いやすい機体だっていうふうに言うんですけども、だから操作すること自体は大して小さい飛行機と変わらなかったので、そんなに難しくはなかった。むしろ簡単だったっていうふうに言ってくれてます。ただじゃあ何が難しいかというとですね、アビオニクスという話をしてたんですけども、やっぱり中のシステムがやっぱり少し違ったりとかしたりとかですね、特にオートパイロットのところはこれまで教官をやっているときは全てハンドフライング、手で操縦するので、オートパイロットを使う機会っていうのはやっぱりなかなかないんで、もちろんある機体もあって、僕自身は結構オートパイロットのやり方を教えてもらったりとかはしたんですけれども、訓練生時代に。そうじゃない学校とかも結構あるので、CFI になって、教官になっているのにもなってるけれども、オートパイロットの使い方があんまりわからないっていうことは結構よくある話です。なので、そういうところをオートパイロットの使い方がですね、しっかりできてないと、結構way behind っていう言い方をしてたんですけども、遅れてしまうというか、やっぱりちょっとなんていうんですかね、操作が後手ですね。後手になってしまうっていうようなことを言ってくれてたので、やっぱそこがやっぱり一番の違いじゃないかなっていうふうに言ってくれました。そこでですね、実際に最初、ケビンがこちらに来てですね、トレーニングをCEO のタミーさんと一緒にトレーニングをするんですけれども、まだ確か2、3回ぐらいしか飛ばずにキャプテンのチェックライドを受けるぐらい、すごく優秀なやっぱりパイロットなんですけれども、実際の試験がどうだったか、そこをちょっと聞いていきたいと思います。So how was the captain check ride with Tommy? Like, was it easy, or what kind of things did you do? So most likely we are more focusing on the flight portion. The ground portion, basically, he just asked about the regulation for the Part 135, like what is your duty time, maximum duty time, or maximum flight time, those kind of basic stuff, and aircraft limitations. Because what he told me is, you're a pilot, right? So you don't need to be master for how does the engine work, how does the the airflow for the engine, or all the electronic stuff, and how does the landing gear work, or what is 2.5, what is those kind of things. So what he told me is, you're a pilot, so basically you need to know how to fly the aircraft. You're not going to fix the aircraft, right? You're not a mechanic. So that's why during the oral, basically just asking me about what's the aircraft limitations and the regulation for the pilot, because we're doing the Part 135.
But flight potion is kind of different story. Flight potion, we did like 4 approaches, and In where? we did one at the northeast from here, so it's called Mystique, and another one is St. George. So we go those to airport. We did 4 different kinds of different types of approaches. So we do the LDA approach, which means they're like pretty similar than the ILS. Just it's a bit off course. It's not aligned with the runway center line. And also we did the RNAV approach. One is for MDA, which means step down. Another is LPV, which means it's giving us the vertical guidance. So we do an approach. Basically, Tommy wants to see I know how to set up the autopilot, because all the approaches, different types of approach, they have a different way to do with the autopilot. So he wants to see how to set up with the autopilot, and some like basic maneuvers like the stalls, the power on stall, the power off stalls, the steep turns in the PC-12 is really easy actually, and kind of like similar engine failure. He want me to show him how do I he basically put the power to idle, and just similar we got engine failure, and we will need to glide down to the airport and try to land it. So that's kind of like most challenging part, because we're setting for the idle power, so we're diving down, not like diving down, but we do our best rate to going down, but you have to have a good sense between you and the airport and your altitude. Try to find the best way to to fly to the airport and land without the power. That's a most challenging things in check ride. Other than that, I will say it's not that difficult. Another one is we need to do like a no flaps landing. That's a little bit challenging, but it's okay. Yeah. So I will say it's not that difficult, but it's not that easy. Yeah, it's not that easy as well, and it's fun. Yeah. 今どんな感じで試験が進むんですかっていうふうに、皆さんねやっぱり機長でね一つのエンジン、うちは PC-12 っていうのは一つのエンジンしかないので、チェックライドとかも結構厳しいんじゃないかっていうような質問とかも結構最近いただくんですけれども、いただくんですけれども、そんなに意外にみんな苦労してないんですよね、実は。で、今もケビンに聞いたら、そんなに難しくないと。もちろん簡単ではないけれども、思ってたほどやっぱり難しくはないっていうふうに言ってくれてて、実際に試験でどんなことをするんですかっていう質問を聞いたんですけれども、4つのインストゥルメントアプローチ、いわゆる景気飛行、日本語で景気飛行侵入というやつですね。これ4本やって、マニューバーもしっかりして、エマージェンシーですね。エンジンフェイリア、エンジンが、なんていうかな、日本語でエンジンがなくなった時にどうするのかみたいなところも、しっかりやるんですけれども、基本的にその景気飛行侵入ですね。アプローチっていうのはオートパイロットでどこまでしっかりなんていうんですかね、オートパイロットどこまで理解してるかっていうところにむしろ焦点が当てられた。で、なおかつエンジンフェイリアの部分ではエンジンのパワーなしで空港にしっかり着陸、緊急着陸できるかっていうところもしっかり見られて、そういうところ、オートパイロットのところと、そういう緊急操作でしっかり空港に着陸させるっていうところがやっぱり難しかったっていうふうに言ってくれてます。もちろんそうですよね。PC-12 っていうのはエンジン一つしかないです。うちは PC-24 っていう24っていう2つのエンジン、トゥインエンジンのジェットの飛行機もあるんですけれども、PC-12 は1つしかないので、どうしてもやっぱり緊急時の操作っていうのがすごく重要になってきます。なので、うちの CEO のタミーさんがチェッカーをやったんですけれども、そういうところが結構、なんていうんですかね、重要になってくるっていうところになりますね。はい。コメントをいただいてますね。藤田さん、玉野さん若くなった。玉野さん今日はですね、さっきまで横で新しい生徒の見学の対応されてたんで、今日はいないんですけれども、そのところでですね、一旦ちょうど番組も半分のところまで来ましたので、一旦 CM の方に入らせていただきます。
US? Yeah. Okay. Cool. So the people they usually go watch on the YouTube or it's actually in the radio channel? In the radio. Oh, that's really nice. In the radio. But they can also watch on the YouTube. Yeah, on the YouTube. Ah, gotcha. But I think most of them listen this program with the radio, not the like YouTube. Yeah. Got it. That's cool. I'm gonna be your first officer soon. Of course. What hours do you have right now? I cannot say that because it's Okay. the program right now. Close to be your first officer. So nice. Yeah. Cool. Tommy told me like you're gonna be a first officer soon. So That's cool. Yeah. I think recently they just have a new CFI in here, Yuko. She's also from the HA. We know each other before. I think she will be here around like middle of April. Middle of April. Yeah. So yeah. Japanese? Half, but she doesn't know how to speak Japanese. I think she's mixed, like Japanese and Filipino. Oh, she was in this Oregon? Yeah. The same school? Yes, she did a training in HA8 at the Hillsborough campus, but after she got her CFI, and then she moved to Arizona to do the CFI there. And recently, I think she just finished her master degree, so she got a 3 years OPT. Oh, that's why. And then I think some reason she knows Tama. They had some event.はい、では CM 明けですね。あ、紹介文が玉名さんになってんだもん。あ、これはミスですね。僕のミスです。すみません。紹介文間違ってますね。MC 僕です。すみません、皆さん。間違って入れてしまいました。ここでですね、毎回恒例、まなみんの質問コーナーいきたいと思います。では、ちょっとまなみさんを呼びますね。はい、まなみさん。はい、よろしくお願いします。ちょっと待ってください。あれ、はい、そうですか。はい、OK です。よろしくお願いします。お願いします。今日は台湾人、ケビンです。ですね。もうお願いします。はい。なんかこのエアスマートに来たきっかけのところで、はい、この8金6級ですか？8金6級。はい。話があったじゃないですか。はい、この8金って結構きつくないかな。しかもパイロットって結構いろんなところに飛んだりするじゃないですか。はい。だからそこら辺はきつくないのかなっていうちょっと質問をしたいなと思いました。一応あれなんですよ。8金って言ってもスタンバイの日も入ってるんですよ。なので8日連続で飛んでるわけではないんです。ただ一応聞いてみます。はい。So she asked the question. So you mentioned about the eight on and 6 off, right? Yeah. So like it sounds like a little bit like hard, like 8 are continuously like on. Do you feel like it, like 8 on? So for me, but it's including the standby day, right? Yeah. So it's actually not that tough. The reason why is sometimes we will have like a long day, start from morning all the way to suns go down, very close to the the 14-hour study time. But yeah, of course, it's very tired if I have those kind of schedule. But most of the time, the schedule we got is only like a 6-hour flight, something like that. So I would say it's not that bad. And 8-day works, basically, you're not actually work for 8 days because it's actually including the on-call, which means a standby. So even though you are on the 8 days, but sometimes you will get those, standby day. You don't need to go to fly. You just need to make sure if they call you, okay, I will be here. So I would say it's not tough at all. And, I'm pretty enjoy to fly the PC-12. So I'm totally, feel okay with that part. ということですね。なので、やっぱりスタンバイの日も入ってるし、はい、な
なんていうんですか、もちろんね、一日こう長い日もあるんですけれども、そこまでこうきついわけではないっていう話を。なるほど、ありがとうございます。いえいえ、はい。そんな感じで今日もありがとうございました。ありがとうございます。はい。じゃあちょっとここで戻りますね。はい。ということでですね、そうですね、先ほどまでで、実際にこうチェックライドがこうどうなったのかっていうところまで聞いてたんですけども、じゃあ実際にですね、機長としてデビューして飛び始めてもう100時間ほど飛んでるんですけれども、実際のなんていうんですかね、機長になってからのフライトはどうなのかっていうところを聞いていきたいというふうに思います。So, okay, so move to your the captain life, okay? So after pass your captain check, right? You became captain, and then how was that? Like, how was it? Like, do you have any story about after being a captain? Like, do you have like specific experience like you did? Like you did you made a sometimes you made a mistake. Sometimes you had the good time, good experience. Like with being your captain, of course. So the thing is, after passing check, right, which means I can start logging as a PIC time, right? So that's a kind of like the big deal. But being a PIC, which means you have to have the full responsibility for this flight. That's a very important thing for me. I mean, because basically your FO is just kind of like support you. So everything is on you. You know what I mean? So yes, I would say I made so many mistakes at the beginning. Even now, I still learning. But that's a good thing because you learn something every day and you learn from the mistake. So I think people make mistake, but we also know how to learn from it. So I think that's a good things for making mistake, but it's not always good. I mean, you know what I mean. But anyway, my point is, being the PIC, being the captain, it's pretty enjoy for sure. But also you have to think about what. So let's say your passenger is kind of rush, right? They want to go to their destination, but if you know the weather is not that great over there, you need to find a way to land, but you also don't want your passenger feel like, okay, because if we want to fly into a storm, means we'll hit by the turbulence, so maybe they will feel motion sickness like this. So we have to find a balance between those two. Yes, we want to bring them to the destination, but we also need to let them know it will take longer because the weather just look like that. So we don't want you to feel unsafe. But we want to finish our mission. So those kind of things, I think, is the biggest, the challenge things for captain, because you need to make a right decision between, you want to go or no go. So yeah, I have one experience is the lady, I'm going to take her to the Santa Monica, but the weather that day at North Las Vegas just very, very bad. And the lady started, a little bit worried about, oh, can we actually take off? The wind just blowing so strong. But for me, I know PC-12 can handle this kind of, kind of weather. So, but I also very worried about because she just feel, not comfortable for this flight. And then I asked her about, okay, what is your schedule? What's your plan to go to the Santa Monica? Is that, very important or not? And she just told me, oh, she has an appointment over there. She has to be there at some point. But anyway, at the end, I canceled that flight for that day because I don't want her to feel unsafe, because safety is always our first priority.
But yeah, so being a captain, you need to know how to find the balance between those two, go or no go. If you don't go, which means maybe a passenger get mad why you decide to cancel a flight, but you make a decision because maybe you don't want to go because by the weather or something else, right? Yeah, so I would say that's the most important part to being a captain. Yeah. Okay, thank you. 実際のエアスマートになってからのエアスマートで機長になってからのフライトどうでしたかっていう話聞いたんですけども、やっぱりミスはあると。どうしても最初はね、やっぱりミスがあって、よく彼が焦ってるのを僕ちょっと横で見てたりとかするときはあるんですけれども、やっぱりどうしてもね、特に彼はそのファーストオフィサーっていうその副操縦士、うちはSIC って言ってレギュレーション、法律上は SIC になってる、セカンドインコマンドっていう形になってるんですけれども、うちは、一応ファーストオフィサーという呼び方で呼んでたりとかするので、今回は副操縦士って呼び方させてもらうんですけれども、副操縦職を経ずにいきなり機長のところになってるので、PC12 に対して経験があんまりやっぱりないんですよね。なので副操縦士よりもやっぱり経験が少なかったりとかするので、やっぱり最初は結構ミスもあるんですけれども、やっぱりミスして学んでいくっていうところがやっぱり大事やっていう話を言ってくれてて、これはこれから訓練をする学生さんにもこれ同じことだと思います。やっぱり最初はね、いろんなミスすると思うんですけれども、どうしたら次同じミスをしないかって考えることの方が僕は大事だと思うので、また同じことを失敗してたら全く意味がないんですけれども、やっぱりどうしたらミスがなくなるか、これを考えていくのがいいパイロットだと僕は思います。で、それに加えてですね、実際大変なところは何かっていうところで、具体的にお話しいただいたのが、やっぱりパッセンジャー、お客さんが、急いでる時ってもちろんあるんですよね。どうしてもこの仕事のアポイントメントがあって、ここに行かないといけないっていう時に、ウェザーが天気が悪かったりとかしたらですね、結構揺れたりとかするわけなんですよね。天気の悪いところを突きっていったりとかすると、そうするとやっぱりちょっと遠回りになっても遠回りのルートを選んだりとかするわけなんですけれども、そういう時にしっかり説明しないといけなかったりとかするんですよね。で、そのやっぱりバランスですね。パッセンジャーお客さんの、リクエストっていうのと、そのウェザーであったりとか、その時間をどうもこのバランスのところだと思うんですよね。あまりにもやっぱり小さいね、エアラインのとかに比べると小さい飛行機なので、結構揺れちゃうとなんていうんですかね、空酔い、自動車酔いとかと全く一緒で、酔ったりとかする人もやっぱりいるので、そこのバランスが難しいという話にしてくれました。で、実際にそのね、お客さんで、ちょっと、その目的地に行かないといけないっていうところで、この風で大丈夫っていうふうに彼に聞いて、で、彼はアポイントメントはいつなんだ、何時に用事があるんだっていうところをしっかりお客さんとコミュニケーションを取ってですね、やってるっていうところ、だからそこのなんていうんですかね、微妙な判断がやっぱり求められるんですよね。やっぱりエアラインっていうのはお客さんとの距離は少しやっぱりチャーターに比べると遠いので、あんまりなるべくやっぱり時間厳守で飛んでいくっていうところはあるんですけれども、うちはやっぱりお客さんとの距離が近い分、お客さんのリクエストに応えたりとかですね、急な変更だったりとか、そのお客さんと相談してスケジュールを決めたりとかするっていうところで、コミュニケーションがすごく大事になってくるので、そういうところがキャプテンの仕事なのかなっていう話をしてくれました。はい。でですね、コメントの方いただいてますので、ちょっとコメント、読ませていただきますね。ラジオネームいちょんさん、いつもありがとうございます。ケンさん、ケビンさん、こんにちは。遅刻ですみません。今から聞かせていただきました。ケビンさん、台湾ご出身、小籠包、これなんていうんですかね、大好きです。台湾エバー航空が有名ですが、最初聞き逃してしまって申し訳ないのですが、ケビンさんから見た台湾の航空事情とか、アメリカで機長になった今どう思われますか？どうなっていってほしいと考えますか？そしてケビンさんの今後はどのようなステップや夢をお持ちですか？と質問をいただいてます。So I got a question from the listeners, and then she said,
how's it like the aviation industry in Taiwan and then comparison the United States, and then what do you think about that? So I would say is very different compared between the Taiwan and the US, because basically they have a total different like a training system. In Taiwan, usually the people who become the pilot, they're all from like a cadet program. So like EVA Air or China Airline or the Starlux, the newest one, they usually just find like people who just kind of like graduate from the the university. It's same as Japan. Yeah, so they find those people and they did an interview. So if you pass the interview, they basically just send you to the state or different country to do the flight training. And about, I would say approximately about like 250 hours, then they will just put you to fly the big jet, like Boeing 737 or Airbus 320, whatever. But yeah, I mean, but compared to the US, the people here usually they need to spend your own money and start from the very beginning, and you probably will become a CFI and start building up your hours, because in the States it's required at least like 1,200 hours to doing the Part 135, right, and 1,500 for the 121, the airline job. So I would say it's a very big difference between the Asia and the US. They have a different way to become the pilots. I agree with that. 今言ったように、やっぱり台湾も日本とやっぱり似てますよね。キャデットプログラム、いわゆる日本でいう自社養成ですよね。ちょうど大学卒業したりとか、台湾はおそらく高校卒業した子も受け入れてると思うんですけれども、そういう経験のない子たちを集めてアメリカに送って、訓練をさせて、250時間コマーシャル事業用の免許を取ったらもうすぐにジェットに乗せるっていうような形になってて、やっぱり全然違うと。アジアっていう形で言ったんですけど、やっぱりアジアの国とアメリカではやっぱりちょっと少し考え方が違うのかなっていう話をいただきましたね。And then one more question is, like, how do you think about the career after, like after leaving this company, and then like what kind of things you want to do, later on? So to be honest, if I could, I'm willing to stay in Air Smart for, let's say, more than 3 years, because I do really enjoy what I'm doing now. But yeah, for sure, I also want to go into join the airline, but I'm not pretty sure that is what I want. It doesn't mean I don't want to fly a big jet. It just means because most of the airline job, you need to do either like commute, so which means you have to stay outside for standby over there for a couple of days, and then you back home for only like for a week, and then you need to go other place again. So of course airline, they offer you like in better payment, but you lose your lifestyle, but in Air Smart here, basically I can go back home every day. I can have my 6 days off, so which means it's pretty good. It's fit to me, and talking about the career, yeah, I mean, if I could, I was willing to stay at this company, and my my goal is doing the PC-24. That's that's kind of like a dream, but yeah. 今いただいたんですけれども、今後なんですけども、やっぱりできるんだったらエアスマートに残りたいと。ビザの問題があるので、うちは就労ビザとかは出さないので、ビザが消えてしまったら自分であとはもう方法を見つけるしかないんですけれども、できるんだったらエアスマートに残りたいと。それも3年以上ぐらいはやっぱり残って、うちは PC-24 っていうツインのジェットがあるんですけども、それもやってみたいと。で、もう一つ話していただいたのは、エアラインパイロットになることと、やっぱりチャーターパイロットになることのこの違いについて話してくれて、これはね、今までインタビューさせていただいたパイロット、これはもうみんな共通なんですけれども、
やっぱりこう毎日家に基本的には帰れるっていうところが、一つ大きいのかなと。もちろんエアラインの方が、ね、給料は良かったりとかするかもしれないんですけども、やっぱりこう毎日に家帰れるっていうところが、すごくこういいところなんじゃないかなっていうふうに言ってくれました。はい。藤沢さん、コメントいただいてます。私もエヴァの自社養成訓練生の担当をしていました。さすがですね。台湾人のね、訓練生の方は、やっぱりこう、どこ行ってもこう評判良くてですね、最近は、どこやったかな、Eva Air Flight Training Center in the Sacramento? Yeah, they have one flight school in the California. Yeah. エヴァ航空ですね、実は最近フライトスクール、ね、アメリカに作りまして、自社養成のその訓練生もいるんですけども、地元のアメリカ人も結構こう招待しててですね、一度こう見ていただきたいんですけれども、何やったかな、3年ぐらいこう CFI をやると、ファーストオフィサー、エヴァエアでのその副操縦士のポジションを上げますよみたいな求人がですね、教官募集で出てまして、なんか一時期、なんかちょっと僕とか僕の知り合いの中で結構有名になったことがあったんですけれども、すごくいい会社さんみたいですね。私の友人が一人そこで、CFI してるんですけれども、すごく雰囲気良くてですね、生徒も意欲的で、やりがいがあるっていうふうに話してくれてましたね。はい。藤田さんですね。私の前の上司仕事の上司がそこのサクラメントの訓練所のチーフパイロットです。多分ね、僕の友人のことも知ってるかもしれないんですけれどもね、やっぱりエビエーションの世界は狭いなというふうに思うんですけれども、ですね、すみません。はい、ですね、時間もだんだん少なくはなってきたんですけれども、そうですね、これもう一個こう聞いてみたかったことがこうあってですね、これはちょっと私の質問になるんですけれども、彼ですね、よく自分がミスした、そのチャーターでミスしたことをですね、僕、いろんなパイロットにこう共有するんですよね。僕だけじゃなくて、いろんなパイロットにこう共有してるんですよね。それすごいなとか思ってて、普通ね、やっぱりこう自分がしたミスって結構恥ずかしくて言えないものだと思うんですけれども、惜しげもなく自分が、うわ、今日こんなミスしたっていうふうに言ってくれるんですけれども、それはおそらく共感としてすごく、なんていうんですかね、そのミスからこう学ぶっていうところをすごくこう意識してるからだと思うんですけれども、ちょっとそこについて何か考えがあるのか、ちょっと最後に聞いてみたいというふうに思いますね。So, this is my question. Okay. Not the question from the listeners. Okay. This is my question since you came here. So you always try to share your experience with the other pilot and including me, and then, like you use that like everyone like today and like the last time I did this mistake or something like that. I feel like that's super great because like most of the pilot doesn't want to share their mistake. You know what I mean, right? Yeah. But you are the only one. Like this is a kind of first time for me, like to get the information from the other pilot. That information is, like the pilot mistake, like some mistake for them. So, do you have like any idea, like, is there any like your thought, to share the information that you did mistake? Yeah. So it's not only I'm doing that for now, because when I doing my CFI job, I was always being like this because I feel like because we are all human and human make mistake, and so people usually don't want to talk about because they feel embarrassed because making mistake. But I feel like if you're willing to share this kind of information, can actually prevent the people making the same mistake. And it's not only good for yourself, and it's better to let other people know this may happen to you as well. So if other people know, if they already knew about this, and they probably won't make the same thing if the things happen to them. So I think it's not sharing the mistake, is more like helping other people. And I think this is also very important, especially if you're working as a CFI, because basically you are like a teacher. So helping people is not for your own benefits. It's for
for the whole company. I can say that. So coming into the Air Smart, I just doing the thing I used to do. I don't feel embarrassed when I make mistake, because if I can help people to prevent to make a same mistake, why not, right? So yeah, this is my opinion. Okay. Yeah. やっぱり聞いたんですけれども、これはもう教官時代からやってたと。しっかり失敗を共有して、その共有から他の人のミスを防ぐっていうところでね、やっぱり分かっててもね、これはみんな分かってると思うんですけども、分かっててもやっぱりできないことだと思うので、それだけケビンが素晴らしい人間性を持ったパイロットであることが分かると思うんですけれども、本当にキャプテンとして毎日しっかり仕事をしてくれてます。ありがとうございます。時間が来てしまいました。皆さんね、今日も早かったですね。本日もありがとうございました。この放送は、この番組は、エアスマートエビエーションアカデミー、見える本質、見え本チャンネル以上3社の提供でお送りいたしました。また来週よろしくお願いいたします。また来週。